Hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Khatvei kiletna in khut lamto zihziah dih ni, khatvei. Veilam zong lamkhawm dih ni. Bengkhawm ziahziah dih ni. Lungdam ei, lungdam ei. Ahih leh America gam sung ahi zongin gam tuamtuam ah i zin ciangin ah hong kidong den pen, "Where are you from?" Koi pan pai na hiam? Hi den. Kentucky ci-in, ahih keh America ci den ta leng, "Originally from which country?" hi den kei in, nong paikhiatna taktak na gam uh koi hiam cih pen hong kidong denden, vial tampi tak hong kidong. Tua ka ngaihsut teh, America om ing, Kentucky ah om ing ci ta leng, na gam taktak koi lai hiam, nong paikhiatna koi lai hiam cih dotna om den ahih manin, tuni-in ah Khuado pawi bang hangin bawltak hiam cih leh, ei first generation te nangawn a dingin kisam mahmah in, tua sang hong kisam zaw lai ding pen second generation te a ding, third generation te a dingin hih i pawi bawl pen, hih ngeina i kep pen thupi lua mahmah ding ahih manin, Pasian in Israel-te kiangah Jordan gun hong kanpih Topa ahih lam na tu na tate un a theih nadingin Jordan gun pan suangtum 12 la unla, a cih bangin i hihna, i identity tuni-in ah limtakin ah i kep kei leh, den ciangin ah generation nihna khawng ciangin beimang thei minam om ahih manin, tuni-in tuate a kip a kho nadingin ah i ngeina Khuado pawipi nakpi takin a bawltak ahihna a masa-in gen nuam ing. A diakin tuni-in ah makaite in ah hih Zomi Innkuan Kentucky vaihawmna tawh Khuado pawipi bawlna sungah tuni-in ah thugenpi ding nong sap man un ka lungdam mahmah hi. Ko kiangah zong Louisville ah zong kibawl in ah khuapihte in ah, "Sia aw, bang hangin hong paisan ding na hiam?" hong cih teh, "Hi mah hi, ei kiangah a om den hi ing in, pam ah i vengte kiangah va pai ding hi ing," ci-in ah nitak nai 3 pawl in, hiah ka tapa tawh hong pai in ah, hehpihna tawh tuang buang ding to ding ko hiam na ta. Ei ah, ei la mi ka tapa a nihna hi. Khangthak Zomite koi-ah cih thulu tawh gen nuam ing. Khangthak Zomite koi-ah? Pasian kammal sim phot ni. Joshua a lian 3 a neu 5. Tua ciangin Joshua in a mite kiangah, "Nomau mahmah kisiansuah tawm un. Bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah Topa in na lamdangte hong bawl ding hi," a ci hi. 2018 pen Zomite gamdang i tun kum 101 a phak kum hi-in, i pu i pate pian tik a 1917 na tung uh a, tunung June kha 23 ni-in i pu i pate kivuina piantikte khuapi Paris pan nai 1 le a lang taina ah i pu i pate han mual 16 ka va veh thei a, a han mualte zong ka va sim thei a, nakpi takin ka lungtang hong khoih kha in bang hiam cih leh, tuma kum 101 lai-in i pu i pate hih piantikte khuapi zong hi lo, khuapi pan nai 1 le lang paina gam sung kawm khuaneu khatah galmai samai nawk a na na om ta zen, hih takah na na si hi ta zen cih ka lungsim in ah a han teng ka et kawikawina panin nakpi takin ah ka lungsim hong khoih kha a, a han laizangah suangpi khat kikoih in tua tung lai kigelh in, tua lai ah bang ci hiam cih leh, "Their name lives forevermore," cih kammal ka muh teh ka lungtang hong nosuak kik leuleu hi. Leitungah tu laitakin ah research bawlte in a gen teh pau nam 6500 om hi ci-in ah ciamteh uh hi. Tuate lakah tuni-in ah Zomite i pau nam khat in ah a kiciamteh hi. 1948 kumin America i tung a, tua pen Reverend Hau Go na na tungin, Zolai 1913 kumin I pu i paten pau na nei in lai na nei lo hi. Pau i neih hangin lai nei lo hih manin et theih ding record hong om lo hi. Ahi zongin 1913 kum ciangin missionary sangmang Reverend Doctor Joseph Herbert Khup tungtawnin Zolai i neih khit zawh kum 35 ciangin Zolai hong paikhiatna, hong piankhiatna, hong pua sangmangte kiangah Philadelphia khuapi ah Reverend Hau Go na na tungin, tu-in i Zomite tangthu ah America leitang i sik zawh kum 70 a cin kum tu kum hi. Khut beng dih ni guai. Khut beng dih ni ei. USA leitang i tun zawh Zomite kum 70 a cin kum tu kum lian hi. Leitung bup ah tu kum pen human rights a kitangko khiat zawh kum 70 mah tu kum a cin kum ahi hi. Tu laitakin leitung gam 33 ah Zomite om ci-in ah Sia Zem Pau Pui research bawlna hong mukhia in, Zomite tamtenna penpen leitung ah Kawlgam sung hi-in, a nihna India hi-in, a thumna Malaysia hi-in, a lina America ahi hi. Tu laitakin i omna America hi-in, generation masa tawh tun a kipan i hi ta a, hih gamah a suakte pen generation nihna hong hi ding uh a, thumna hong pai in, lina hong pai in, ngana hong pai ding a, den ciang bangzah bangzah generation a pai zongin i hihna identity limtakin i kep ngiungeu ding a thupit mahmahna denteh hong piang ding hi. Tua ahih manin tuni-in Khuado i cih pen khatna kisiansuahna hun ahi hi. Khuado i cih pen deih loh teng hawlkhiatna hun ahi hi. Khuado i cih pen i deih teng sapkik pawipi hun ahi hi. Khuado i cih pen i khuazang bupin kipumkhatna pawipi ahi hi. Khuado i cih pen gualzawhna pawipi zong ahi a, mainawt khopna pawipi zong hi-in, kum thak kalsuanna pawipi zong hi-in, Pasian adingin a thakin Topa tawh kizopna pawipi ci-in ah i pu i pate zatna tungtawnin ah tangko ni. Lai Siangtho sungah Israel ten pawipi sagih nei uh a, ei Zomite in bel pawipi hau het khangin, Israel ten pawi sagih a neihna lakah Paisan pawi na nei in, silngo sawh loh anlum pawi na nei in, Pentecost pawi na na nei in, anpal pawi na na nei in, pengkul tum pawi na nei in, kipiakkhiat pawi na nei in, tuate buk pawi ci-in ah Israel mi kician mahmahte nangawnin pawipi sagih nei tangtang uh a, Zomite in tuni-in ah pawi tampi tak i nei kei a, hihte pen a kammal i zatteh Khuado man hi a, yang i kikaihkhopteh pawi ci-in ah i zat ahih manin Khuado pawi mah in a gen i hi hi. Ngeina tuamtuam tawh kisai-in themcik khat en ni. Khuado i cih pen a thak kipatna hi ka cih mah bangin, ngeina, inn thak lut dan ngeina lamdang ka sak mahmah pawlkhat om in, tua ka kankhiatna tungtawn hong gen masa nuam ing. Judah mite in inn thak a lei uh ciang, a lut ding ciangin a Lai Siangtho uh kongkhak ah khai masa hi ci a lut ma-in ah. Judah mi peuhpeuh inn thak a lut ciangin ah Tuesday ni a nipi zawh ni nih ni bekin inn lutsak uh hi ci. Tuate inn sungah bang tum masa pen uh hiam cih leh anlum le ci tun masa pen uh hi ci. Tua tak ciangin ah inn lutna pawipi a bawl uh ciangin ah anpal bek tawh inn lutna pawipi bawl hi ci. Judahte i inn lut dan. Hindute inn lut dan. Hindu biakna a nei mite in inn a lut ciangin zingsang tung bekin inn sungah lut uh hi ci. Siampite tungah inn neite in thupha dawh masa loin inn lutna bawl ngei lo hi ci. Inntekte tawlkhat sung inn mai-ah tu thamtang dinga tua loin inn sungah vai kipan lo hi ci. Hindute inn lut dan hi. Muslimte inn lut dan. Thungen kawmsa bekin inn lut ding, inn lut uh a, Allah min lo kawmsa bek lianin ah inn sungah lut khuan om uh hi ci. An nek sungin inntekpa a upa penpen le a nautum pen in ah Torah a a lai uh sim tangtangin mi in an nene in, inntekpa a lian pen le a nau penpen in amau i hin Muslimte laibu a Lai Siangtho uh sim kawmkawm sa in ah om uh hi ci. Tua Lai Siangtho sim bek hi loin tua sungin Allah aw, hih mun muanhuai ah kote hong koih in ci-in ah tua bekbek loin inn lut uh hi ci. Buddhist-te inn lutna phungzi mi kua samhamtang uh a, phungzite in inn sungah tutsa in an ne in 12 ma-in, sun 12 ma-in an nek uh zo ding hi ci. Phungzite in room sungah lut kawikawi in tui theh ding uh hi ci. Phungzite in an ne in a ciah khit ciang bekin mipite in an ne pan ding uh hi cih ngeina tuamtuamte i biakna dungzui a inn thak lutna tua teng gen nuam ing. Tu-in ah Zomi tawh kisai tem khat gen to ni. I Zomite tu-in mainawt sawm hi hang. Khangthak Zomite mailamah koici kalsuan ding cih gen nuam hih manin, tua leh khanglui lai i pu i pate nidangin koici om hiam cih themci khat en ni. Zomite i dinmun lui khatna ah tualthatte i hi hi. Nihna ah phukila tangtangte i hi hi. Thumna ah mawh kimaisak vet lote i hi hi. Lina ah sing le suang biate. Ngana ah hamsiat pausiat a zangte. Gukna ah koimah khuamu lo a ei inn sung khuasung beka a om ciuteute. Tua ciangin ah sagihna ah beh khat le khua khat a kido, kuam khat le kuam khat a kido tangtangte hi a, tua tak ciangin ah giatna ah sih khit ciang ki-it ding a kipansan a, dam lai-in ki-it zo lo na piangin i Pu Hau Cin Khup luang hawm pen a sih khit teh kha kua sung kikoih hi cih lai sungah tangthu in kigelh a, Pu Pum Za Mang luang hawm pen kha guk vilvel kikoih hi mawk ahih manin i pu i pate pen sih khit ki-it a zang hi-in dam lai ngapngap a kithah ding a na hanciam na hi uh hi. Tua bek hi loin gal a mat uh teh, humpi sang a mat teh, ai sialgo in bawnggo bek hi loin mihing lu tangial tanin a lu ciahpih in, inn a tun ciang sial lian pen, bawng lian pen tawh ai in lungdam a ko hih manin a mulkimhuai mihing khat i nuntakna ah thatkha cih dah mahmah ci loin i thah zawh manin tua i thahpa a lu ciahpih lenlen in ah inn tun teh deihtakin ah lungdam kohna aihna a nei minam Zomite i nuntakna lui hi. Tua le tun, tu laitak i dinmun koici hiam cih themkhat en ni. Tu laitak i dinmun pen a nungta Pasian i biak laitak hi. Muhna tangzai nei-in i kalsuan laitak hi. Mawhna khat le khat kimaisak ding i hanciam mahmah laitak hi. Zomi hihna i identity pen i khuasung bek ah hi loin, i veng i paam bek hi loin, leitung buppi theih dingin i hanciam mahmah laitak hi. Tua ciangin ah thupha kipiak ding i hanciam a, dam lai-in ki-it ding i hanciam a, lungdamna khat le khat kiko ding i hanciam a, thupha ngah innkuan le mimal panin thupha nak ah hanciamna tawh a mainawt ding a kithawite hi ta hi hang. Tua hi leh tun e, tua teng tu laitak i dinmun hi. Tua hi leh tun Zomite, tua kipan khangthak Zomite mailamah thupha ngahin, gualzo-in, lawhcingin, kum 100 val a, kum 300 val a teng khin i gam i lei-ah i khuaveng i innsung i kim i pam a Mangkangte bangin thupha i san taktak nadingin tuni-in ah thusim tuni-in ah pawlkhat gen nuam ing. Khatna ah Pasian tawh limtakin kizom den ni cih gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh leitungah tu laitak billion 7 val mihing om a, tuate lakah Zomite zong Pasian in ama lim ama mel sun dingin hong bawl i hi hi. Pasian lim le mel sun a hong kibawl ahih manin amah tawh a kizom hi mawk hi hang. Aaron ciangkhut pen Lai Siangtho ah kigen hi. Lei tawh kisawhin gul suak thei a, ahi zong biakna tau hong kikoih ciangin zan khat thu-in ciangkhut keu pen palhin, selin, dawnin, mengin, gahin, almond gah gah hi cih Lai Siangtho sungah om hi. USA te sum tungah In God We Trust cih a kisuan theih nadingin 1861 kumin Reverend Mark R. Watkinson a kici-in ngetna lai kumpite kiang na na bawlin, 1864 kum teh pia nih tang le pia khat tang tungah tua kammal kigelhin, Late number 31 tang 10 le tang 4-na tung pan kila hi-in, 1956 teh Congress in tua pen deihtakin ah proof bawlin ah, laidal tungah USA motto pi ding nangawnin ciaptehnate kibawlin, 1957 ciangah kipan tuni dong sum laidal khempeuh, sum khempeuhte tungah tua kammal In God We Trust hong kigelh in, ahi zongin kumpi a tuamtuam hong khantoh tak ciangin tua pen phiukheh ni. Hih USA gam sungah Pasian thu um Khristian bek hi lo hi tak ciangin kilawm kenteh cih ngaihsutna pawlkhat hong lut a, ahi zong tuni dong Topa hehpihna tawh kip semsem in, Topa tawh kizopna a kip manin Topa in i gam hu hi cih mu tek hi hang. Lazarus pen han sungah ni li lum hi. Jesu aw tawh Lazarus hong kizop lianteh hong hing kikin han sung panin ah hong pusuak hi. Elijah le Pasian kizom ahih manin vantung pan gualzawhna meikuang hong kiasukin, biakna tau tunga sa kikoih khempeuh kangin gualzawhna kingah mawk hi. Kana khua ah 2008 kumin Jerusalem ka pai lai-in ah, Kana khua Nazareth ah zan nih va giakin, a zing ciangin ah Nazareth pan Kana pen tai 4 khawng ahih manin zingsang tungin Nazareth pan Kana manawh in ah Galilee lam manawh hi uh. Lampi ah hong khawlpih uh in ah, ka hih lai Kana khua hi ei ci-in kikhawl lianin, tua le kituak ziahziah in ah mawtaw tung panin ah bang kivaihawm hiam, bang kihih mawk hiam cih leh lawmte va tuak ziahziah in ah lenggah tui bekbek hong lei uh hi. A bang ci-a lenggah tui bekbek hih lai pan lei na uh hiam ka cih leh, leitung khempeuh ah lenggah tui khempeuh lakah Kana khua lenggah tui mah lim pen hi ci-in kiciamteh hi ci-in ah, Topa Jesu tawh a kizom lenggah tui pianna munah tuni dongin gam khempeuh ah tua lai lim pen hi ci-in kiciamteh a, bang hiam cih leh Jesu tawh kizopna mun manpha hi. Korea pastor minthang mahmah Reverend Doctor Billy Kim in a laibu mai tungah bang gelh zen hiam cih leh ka thangah mahmahna ah, mi le mi kizom leng tangthu piang hi. Pasian tawh kizom leng na lamdang piang hi ci mawk hi. Halleluiah. Mi le mi kizom leng tangthu piang hi. Pasian tawh kizop leh na lamdang piang hi ci mawk hi. Khatvei ni-in ah October ni 6 ni, nitak 12 le sun 12 le minute 10 pawlin America te i Supreme Court ah thu hong kinget ngeu zen pen, a patna pan a tawpna dong thu kigen khempeuh ngai mawk ahih manin ah, tua taka tu-in i me khiat kipan nuam ahih manin thu ngen ding hi hang ci-in ah thu kingen zen a, America gam a thukhen mangzum a sang penpen ah thungetna hong om ngeungau pen ka lung a kim dan kigen thei lo hi. Pasian in i gam i lei hong hut ding mah hi mawk hi ci-in a ngaihsun hi. Topa in hong kep ding mah hi mawk hi ci-in a ngaihsun hi. Thu kingen hi ven. Titanic teembawpi 1912 April kha ni 10 ni-in kizo a, April kha 14 ni-in tuipi sung tumin ni li bekbek teembaw kizang kha hi. Ni li bekbek teembaw kizang kha a, tua taka teembaw bawlte in bang ci kha zen hiam cih leh, Pasian nangawnin hih teembaw tui sung tumsak zo lo ding hi ci kha mawk uh hi. Topa, hih bang teembaw lianpi nong bawlsak theih ka lung uh dam hi ci lo zaw in, Pasian nangawnin hih bang teembaw tui sung tumsak zo lo ding hi ci-in kiphasak kha uh ahih manin Topa ni li bekbek zangsakin mi 1512 in sih lawh lai liang hi. Tua pen a tangthu ka kankan teh, lungdam na ko ven la, a teembaw zawh bang ciangin Topa ka lung uh dam lua ci-in ah lungdam bang na ko leh, tua teembaw bel tu dong a siat lam kigen kha lo mai ding hi vaw ci-in ka lungsim ah ngaihsun ngei hi. Pasian tawh kizomsak lo ahih manin, Tembaw Topa Pasian nangawn in tumsak zo lo ding hi. Even God cannot sink the ship ci mawk kha ahih manin Pasian a khasiatna tung hi inteh cin ngaihsun ing. I Kentucky Governor pan 2017 June kha ni 1 ni-in ah pastor 400 hong sam in ah Louisville ah. Kei zong tua laitakah i Zomi teng khempeuh aitangin Kentucky State bup aitangin va kihel kha hi. I Governor pa Matt Bevin in bang ci mawk hiam cih leh, kumpi uangsuang sap pen bang thu gen tam ka cih leh a masa penin mi nih hong pai phei Lai Siangtho bu le guitar tawi-in, dena danin ah praise and worship khat hong kipan uh hi. Tak ciangah a den tak ciangin Lai Siangtho hong simin, la hong kisa in, tuate thu hong kingenin, a den tak ciangin ah i Governor pa hong pai ta in, thu a nget ma-in, thu a gen ma-in thu ngen masa, thu ngen masa in, khitui tak keuhkeuh in thu ngen mawk hi. A thunget mante bang ci hiam cih leh, tunin pastor hih zah kong sapna pen Kentucky State sungah bitna, daihna, nopna a pian nadingin hong sam hi. Palik khan thei mah ing, a kisam zahzah. Budget khan thei mah ing, a kisam zahzah. Tua peuhmah tawh Kentucky State sung dai lo ding cih tel ing. Tunin pastor-te aw, Pasian nasemte aw, i Kentucky State sungah zip code number tua zahna, tua zahna, tua zahna teng, tua zahna tengah kum sim a tawm pen mi nga vei tak kithahna piang den ahih manin ah, Lai Siangtho zong tawi kei un phamawh kei, necktie zong bulh kei un phamawh kei. No, tua kithahna pian deuhna munte ah nong hehpihna un kha khatin khat vei ta bang hong paisak unla, tua munah lungsim thungen kawmin hong siksak leucin dai dinga, kithahna veng ding hi cin ka um hi, hong ci mawk hi. Tua pen July kha, June kha ni 1 ni hi-in, June kha 27 ni tak ciangin i Governor pan i Kentucky State ah public school ah Lai Siangtho kisin thei ding hi ci-in, June kha 27 in letmat thung thuh lianin, America gam sungah state 50-te lakah Lai Siangtho public sangah sin theih nading a ngah ei lo buang tu dong min kithuh i theih tam nai lo hi. Pasian in i ei i state hong angvan le hong aituam bawlna hi. Khatvei khut beng ziahziah dih ni guai. Pasian hoihna lamdang ka sa hi. Ute naute, tuni-in Pasian tawh limtakin i kizop naknak leh Zomite a mi in leitungah million, million lang khawng bek hi hang, tam het lo hi hang. Lawmte tawh meeting tuamtuam nei lehang, i lawmte khat i gen leng, lawm nang no kiangah mi bangzah hi a ci lehang, million 3, million 5, million 10 cih vive hi in. Ei hong duh takteh a million cih peuhmah i kam a kipulak thei lo hi. Leitung khempeuh a om Zomi khempeuh kigawm khawm leng million lang cih pen pha khak mahmah lai hi mawk hi hang. A nihna, ute naute, khangthak Zomite tuni-in ah mailam ah i lawhcin semsem nadingin Topa tawh kizopna bek hi kei ei. A nihna bangci, i nuntakna lui teng nusia-in khat le khat kipumkhatna tawh i kalsuan ding hi. A lui tam i nusiat zawh, a hoih lo a lui tampi nusiat leh a thak tampi ngah ding hi hang. A hoih a luite pen nusiat ding hi lo hi. A hoih lo a lui tampi nusia ding hi hang. Egypt a nusiat uh takteh Israel ten Khanaan gam lut uh hi. Tunung in ah Germany khuapi Berlin ka va pai uh a, Germany khuapi a Berlin kulhpi pen leitung tangthu sungah a minthang mahmah khat kulhpi na hi hi. 1945 kum a kipanin galpi nihna a hong ven ciangin America te ukna lam pen nitumna Germany kici-in, Russia te ukna pen nisuahna Germany kici-in, khuapi Berlin khuapi laizangah kulhpi sang kibawlin galtau 300 val kikoihin kum 27 sinsen Germany khuapi khat sungah a tengte nangawn kiho thei lo, kimu thei lo in kikoih lian a, 61 kum a kulhpi kikhak cip pen 89 kumte kihong kikin, kum 28 sitset, pau khat a kibang, khua khat tui khat a tengkhawm Germany te kum 28 sung kikhak tanin hong kiho kik uh a, tun nisuah nitumna Germany om nawn loin a vekun ah Germany hong kici ta buang hi. Ute naute, tuni in nuntakna lui Doctor, Reverend Doctor Martin Luther King in ah a mipihte, mivomte a hanthotna bangci zen hiam cih leh, 67 kum lai-in a hanthotna ah, ka mite aw, Lai Siangtho sungah humpi le bawngnote in an kuang lui thei, an ne khawm thei hi, ci hi. Mikang le mivom bang hangin na sem khawm thei lo? Bang hangin zum kah khawm thei lo? Bang hangin lam pai khawm thei lo? Na ngai un ka mipih ka sapihte aw. Na len theih laiteng leng un. A leng thei nawn lote tai ta un. Na tai theih laiteng tai unla, a tai thei nawn lote pai citakin pai un. A pai theiteng pai unla, a pai thei nawn lote awm tal unla, mainawt un ci-in a hanthawn mawk hi, ute naute. I Pasian in tuni-in a Zomite itna tawh mainawt dingin Topa in hong deih hi. A leng theiteng leng ni, a tai theiteng tai ni, a pai theiteng pai ni. Leng thei lo, tai thei lo, pai thei lo teng kik lo ding, khawl lo dingin awm tal ding hi ta hi. Mainawt ngeingei ding hi ta hi. Itna tawh mainawt ding, maisakna tawh mainawt ding, kipumkhatna tawh mainawt ding hi mawk ta hi. Leitunga Europe gam pen gam neu tam lo mahmah in ah, amau tekin ding leh koimah khuasuak lo ding cih kitel uh hi ding hi ven. Schengen visa cih a pianna Europe gam a gam 26 kipawlin Luxembourg gam khuaneu mahmah khat Schengen khua ah Germany a om Sia Thangpi in ah tununga June kha 23 ni-in hong paipih in Schengen khua ka va pai uh a, tua Schengen khua ah Europe gam, gam 26te meeting na mun hi-in, tua mun panin hih gam 26 ah gam khat in visa a piak leh a dangte in piak beh kul nawn loin gam 26 ah zin theihna visa a kipatna Schengen khua na hi hi. Tuni dongin Europe visa tung en le uh cin Schengen visa kici ding a, tua pen khualian hi lo hi. Balen khuapi dan hi lo hi. Ahi hang khuaneu khat panin mite kipawlkhopna munah tuni dongin a min hong thupi mahmah hi. Geneva ah i Zomi sanggamnu Mary Cing na na omin Geneva UN zumpi sungah hong vahpih hiathiat mawk teh, ken nidangin sanggamnu Mary Cing mu ngei lo ing, a pa pen Bumu Go Cin Pau hi-in, Tuimui pan hi-in, Kawlpi ah Endaili thawng pai-in hong om ngei-in, tua laitakin ah Kawlpi ah ka pawlpi ah pawlpi member in ah hong lut in ah, tua takah Endaili thong khawngah va pai zelin, thu va ngetsak zelin, lungdam bawl khawng ciangin ah thongki ah khempeuh mi 1500 bang an vakin thu va genin, a nopdan bel a pusuak cih lam se lo, a vakvak cih lam se lo, tu dimdem in ah, tua laitakin ka kithuahpih mahmah Bumu Go Cin Pau tanu pen Geneva UN zumpi ah Mary Cing na om tiuteu mawk ahih manin, a pa ten na hopih in, Sia Pau Khai teng pai ding ahih manin, Kawlpi ah ka om sung un ah a kisam tampi khempeuh hong van ahih manin, Cing aw, hoihtakin an na nekpih in, an na vahpih in hong ci ahih manin, amah tawh ka kitheih ngei loh hang a pa tawh kitheih manin Geneva UN zumpi sungah i pute inn pai bangin ah va om kha hi ung. Ute naute, ki-itna kipumkhatnate na sia ka sa hi. Tuni-in ah i Zomite sungah tu laitakin a diakin gamdang a tungte sungah ki-it nading, kipumkhat nading themthem i nawngkai dekdekna pen kei khatna bang mu ka hiam cih leh, Pasian le Zomi cih lian tawh ding tiuteu tek leng tua pen i tate a dingin zong a dang ngaihsutna hong om lo dingin, ahi zong tu laitakin ah i vekin khuapawi cih mah, behpawi cih mah, tuate pen saphei saliang hawmna ciangah zang loin, tuate pen a Zomi level zah a ei a tek i laptoh sawm mawk ciang, a tawpna khua khat nangawn ah zong bawng khat omin, beh khat nangawn ah zong tua i suan cih mah hong om toto ahih man tawpna ei innkuan bek a kician ding dan hi mawk hi. A kitanau penpen ei bek hi tuak hi hang. Khua khat nangawn ah zong ciang tung le ciang nuai na om lai in ah, beh khat nangawn ah zong tua i suan, tua i suan ci-in ah a khil a khil in khen susu le tawpna ei innkuan bek hi lo, ei bek bek kician sawm hi. I zite nangawn zong a tuam bek a ti leuleu hi maw. Tuate ute naute, tuni-in ah Zomi bup zak ding ka lunggulh bang hiam cih leh, Pasian le Zomi cih sungah 100% kipumkhat sawmin, tua a behte thupi lo ci keng, thupi mah hi. Khua zong thupi lo ci keng, thupi mah hi. Tuate pen a pawi thupipi in ah hanciam loin, tanu tapa kizonna, saphei saliang hawmnate ciangah a level in koih in, tuate pen kipawlnapi dan khawngin i zat zuahzuah teh a beh dang, a khua dangten zong ehe ci-in amau in a kituam koih in, tua in i lungsim tampi tak mailamte i Zomi hihna i identity pen hong nensuah aw lua kha tam cih lunghihmawhna nei ka hih manin thupi kei ci keng, thupi mah hi. Ahi zongin ah a Zomi level pawi zah a tuate i zat khak leh dente ei teng mah sum kha ngelngel ding hi hang ci-in ah ka lungsim ah ka lunghihmawh mahmah khat om hi. Tua in i mainawt ding tampi tak hong khak dingin lamen ing. Tawm leng na lian kisem zo lo hi. Tawm mi 10 in dollar 1000 tawh na sem le zong mi 10 in 10000 hi pan hi. Mi 10000 in dollar 10 tek tawh na sem le hang ziazah pha hi. Tua ahih manin tampi tak i kipawl theih leh nasep lianpi a kisem thei hi bek mawk hi. Tua pen i mailam a dingin lunggulhhuai hi ci-in ah ngaihsun ing. Nambat thumna ah lawhcing taktak ding, gualzo taktak ding cih lunggulh ahih manin i hihna i identity limtak lenin Pasian le i mite adingin na hoih semin kipasalsak ni cih gen nuam ing. Pasian lim le mel sun hi hang. 2010 in America ka zin ding lai-in ah Tanzung visa form ka fill up lai-in ka lawmte khat in ah Chin ci-in, cin ken Zomi ci-a gelh suk a ci ka lawmpan Chin ci-in ngah kei ni teng cin. A Zomi ci-a ka ngah kei leh USA pai kei zaw ning ka ci hi in, 2010 kum hi. Ahi hang Pasian hehpihna tawh nang ngah mahmah ing, tun 13 vei Kawlgam ciah khin ing. I hihna i identity pen zum ngaihsut mawk ding hi loin, tunung kum lam Kawlgam a me kitel lai-in ah ka lawmte khat in ah inn lam a bang gen hiam cih leh, no koi lam piak sawm nei vua ka cih leh, a Zo penpen piak sawm ung e. E hei, tua bel ngaihsutna bel hoih mawk kei ven, zapak lek ahi hang. A Zo penpen huh sawm na hi uh leh na pa le na vengpa kila hen la, na pan lel leh na vengpan Zo aite huh ding na hi hiam? A Zo penpen huh ding hi leh i vengpa in i pa Zo hen la, a nak si kei leh i vengpa i huh beh ding hiam? Ka ci leh, ei, kitel ei, sia khaw lo ci lian hi. A Zo penpen huh ding hi zenzen lo hi. I identity, i hihnate huh ding hi ka ci hi. Ute naute, tuni-in ah Mother Teresa, Calcutta a Pasian na nakpi tak sem Mother Teresa i thugen pen tha ka ngah dan, ka sisan, by blood I am Albanian. Ka sisan pen Albanian hi. Ka gam mi hihna India ka hi hi. Topan kei hong sapna pen leitung bup a ding ka hi a, ka lungtang pen a vekin Jesu a ahi hi. Tuni ei America mi ve, i sisan Zomi hi, i gam mi hihna America hi. Ahi hang American ci lecin bang American na hiam hong kici lai ding a, dotna a Zomi na cih suk mateng ang kidong veve ding hi. Tua ahih manin i hihna, i identity pen mi in hong tel lo ahih teh nopmawh ci loin phi siansian mai dingin mi hong tel matenga gengen mai ding hi hang. Hong kitel peuh gen ni ci leng ol mahmah hi. Ahi hang hingmanna a lamlian mahmah khat ahi hi. 2010 kum in ah Tokyo University ah i sangkampa Japan te ei lai a sin Mister Kusei in hong samin Tokyo University tung hong vahpih in ah library ka va lut vua leh Mister Kusei PhD na sin in ah tua takah aman Zolai zong subject khat ah na sin kha hi. Tokyo University sunga library pi sungah Zolai Siangtho bu khat na om linlenin tua pen aman bang gen hiam cih leh Zolai tawh ka, Zolai ka sin ciangin hih pen textbook danin ka zang hi hong ci mawk ahih manin Japan te i university minthang pen Tokyo University nangawn ah PhD te i et theih dingin i Zolai Siangtho bu kikoih sinsen hi. Pasian sathau nilh minam i hihna kilang ka sa phapha hi. Tutung in ah nungin Rome khuapi, Vatican, Rome khuapi va zin ing. Rome va pai in ah Vatican khuapi sung va vak in Peter, Saint Peter biakinn a khumvum a sang pen dong zong va kaih ing. Tua panin ah Peter a kikhihna sikkol om hi cih hong kigen ahih manin, Peter kikhihna sikkol ka va zon uh leh, na manbawm sungah hoih takin kikoih sinsen a, tua ka va muh ni-in ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Pasian a it mahmah, lungdamna gospel thu a tangko den kei, Jesu vei leh takah a ding tenten Peter, a nuntakna manpha bek hi kei mawk in, a kikhihna sikkol nangawn tu dong manpha mawk hi cih lamdang ka sa a, tua et theih dinga hong koih Rome kumpite nangawn leh tua vaivante nangawn thupi ka sa mahmah hi. 2008 ah Topa Jesu han ka va pai lai-in ah, October ni 1 ni-in, Jesu han muh theih dingin na kikoih na hi sitsetin, a sung i lut teh hih ciat leng lai khat na kisuangin, amah hih lai-ah om nawn lo hi, thokik khin ta hi cih Jesu han khuk sung ka simkhak teh, aw, a puahpuah a zunzun khat om kei leh mate, hih kimu thei lo ding ci-in ah, puahpuah zunzun a thupitna, kepkep pattahtah vanvan a thupitna, tuni-in ah a thakin ah ka lungsim ah ka phawk phapha hi. Ute naute, Oxford University huang sunga India gama missionary sangmangpa William Carey a sih laitakah a lupna kikoih ciciat se hi. Hih pen missionary William Carey a sih laitakah a lupna hi ci-in kikoih a, Oxford University huangpi sung kikoih in, a puahpuah a zunzun na om kei leh, en tuni-in ah a kimu thei lo ding vante na hi mawk hi. Martin Luther te inn tuma kum 500 lai-a a kilam pen that thumna pha-in Germany te khua Wittenberg ah tunungin ah ka va en a, that thum hoih cih takin hoih in, tuma kum 400 kum 500 lai-a Martin Luther i a inn pen tuni-in Zomite in tua bang inn nei tam nai lo liang hi hang. A sungah bel lamdang ka sak penpen khat ah an nek sabuai pen ka pa suih ngeite, ta ka suih ngei, sing kisui tawh an nek sabuai na zangin tua bel ka lungtawm hong nuamtuam hi. Ute naute, puah zek kul pawlkhat om hi. Zomi hihna pen a mi tawm, a siam tawm, a pil tawm, a hau tawm, a thei tawm hi teh, a mipi mahmah zong tawm kei mawk ahih manin, zunzun, puahpuah, gengen, ngakngak, tangkoko mah a kisam hi mawk hi. Cimtak khen lo tak mahin i hihna i kep den ding thupi dingin um ing. Tuni-in ah Israel gam state hong ngah teh 48 kumin kumpi masa penpen ding kua hiam cih leh David Ben Gurion hong kiteel mawk hi. David Ben Gurion pen koi gam a suak hiam cih leh Russia te ukna Poland gam a suak David Ben Gurion in kum 18 a phakin a lungtang sungah Israel gam i state ngah nading ci-in ah ki-apin mapangin hanciam hi ci. Kum 35 a ngak khit ciangin Pasian in thupha pia in ah, 1948 kum tak ciangin David Ben Gurion, kum 24 a ngak khit ciangin David Ben Gurion kumpi masa pen hong sem a, tua pen Israel gamah a piang hi dek lo hi. Gamdang Israel mi kithehthang, Russia gam ukna Poland gamah a suak mipa in a gam uh kumpi semin hong makaih mawk hi. Pepsi cih a khiatna a kigelhna ka muhna ka thangah mahmah. PEPSI, Pepsi. P i cih pen pay, E every, P penny, S save, I Israel. Pay every penny to save Israel a cihna hi ci mawk hi. Pepsi a khiatna pen Israel mi khempeuhte aw, Israel mite a ding, i mite a dingin penny khat pia khat ta, ni khatin pia khat ta, khol un cihna a khiatna hi ci mawk hi. Ni khatin 1000 hi lo. Pay every penny to save Israel. Tua pen Pepsi a khiatna hi ci hi. Tuni-in ah ute naute, i mainawtna ah nambat khatna, Pasian nakpi takin zahtak ni. Thupi, tuni-a i thupite khahsuah ngei kei ni. A nihna, i hihna, i identity peuhmah tawmtam, cih tawh kisai kei. I pa ahih mana i vengte kiangah hih pa ka pa hi kei cih bang om thei lo hi. I pa ahih leh a tate i pil kul hi. I pa teek leh a tate i khangno kul hi. Kinusia thei lo hi. I hihna kinusia thei lo hi. Tua tak ciangin mailamah kei bang ka lunggulh hong gen mai ning in, ka sim thungetnget bang pen, hih taka leitung gam 30 va lam Zomite i thunget ding pen, Zogamah Zomi state a pian nading thunget ding thupi ka sa hi. Zomi state a pian nading thungen ding hi hang. Khut beng dih ni ei, tua na bek khut beng dih ni ei. Israel state a pian nadingin Russia ukna Poland pana suak David Ben Gurion ten hanciamin panpih thei leh i gama Zomi state a pian in bang ente na sem thei lo ding hiam? Tuate pen tuni-in ah a thupi mahmah. Biakna na sem hi ing man hi. A yang gam minam, i minam a kip nadingin mun kip mual kip i neih kul a, leitang le gam i neih kul a, tua lo peuhmah tawh hi thei lo hi. Gentehna in ah ei Bowling Green lam Zomite bangin hih cia bi khat inn na nei ziau leng mi a kawm kul nawn lo a man hi ziau lel ei. En nei lo hi cia mi a kawm a nai cin ciangah ciah ding hi lel. Leitang mun le mual a kisam hi. Mailam ciang tuate dongin thu i nget kul dingin um ing. Tua ahih leh tun mailam teh Zomite USA President nangawn Topa in hong piangsak thei hi. Congressman te, Senator te, Myodaw Ward ahi, Mayor te hong piangsak thei, Governor te hong piangsak thei. Tua ahih manin tuni-in ah ma i pankhop, i sepkhop a kul ta. Khat in na lianpipi sem ding zong kilamen se kei ni. Neuci khat tek sep sawm ni. Tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh i gam a dingin Topa in hong sepsak khat le nih ka lungdam mahmah hi. 2008 in ah Topa in Zosiam Gospel ci-in ah kha le taksa dam dingin hong semsak in, cina 25,000 val i gamah siavuante tawh kipawl in Topa in hong bawlsak khin ta hi. Tu kum a kum 10 cin nading hi. Khamtung gamah America om zaw kum 4 kum 5 bel phasam in ahi zongin ah i gamah kum simin vial nih vial khat ka pai ngeungeu, ka ciah ngeungeu pen nopsa mahmah lel hi. Itna i lainatna om ahi kei leh khat veivei a haksat hun bel tampi om inteh, ang itna lian ahih manin nuam kisa hi mawk hi. Tu laitakin Kawlpi ka inn vuah Agape Education Center ci-in ah sanaupang 80, sangsia li cialsakin nitak simin la hilhsak hi. Tua pen tun kum 6 cing ta hi. Ute naute, tua pen kei i neuci khat ka sep khat hi lel hi. I vekin tua bang danin innkuan kimin, mimal kimin neuci khat na hoih sem tek lehang, lo cing khat sungah a khung lamah a pang omin, a taw ah a pang omin, lamgei ah a pang om lehang, sem tengteng, i lo kho tengteng lehang, i zawkuante mun khat ah kituah loh phamawh lel hi. Tua ahih manin hanciam ni, i gam i lei puah ni, zun ni. Tunin khangthak Zomite koi lamah ci hong kidot leh, khangthak Zomite Topa min tawh na hoih sem ni kipan ta hi ci-in ah i mite tungah tangko ni. Tuni hong pai khempeuhte tungah Khuado sungah i pu i paten deih teng samin, deih lo teng hawlkhia in, kisiansuah in, a nuntakna uh a thakin a bawl bangin, tunin ute naute, en dawi le kau tawh zang nawn khang, zu le sa tawh zang nawn khang, a nungta Topa min tawh tuni-in ah i Khuado pawipi i bawlna sungah i Topa in tuni hong pai khempeuh le leitung gam tuamtuam panah za hi, thuza khempeuhte tungah, Zomite tungah cidamna, lungdamna, daupaina, cihtheihna, khansauna hong pia henla, hih tenna leitangah tunin gamciam panin, kamciam panin gamciamah, gamciam panin thupha taktak i ngah theih nadingin mimal kim tungah Topan thupha hong pia hen cih tua teng lungdamna tawh tangko ing. Mimal kim tungah Topan thupha hong pia ta hen.